צאלט מיר די גמרא דף צדיק ה עמוד א', איבעיא להו, אפאר שורות פון אויבן איבעיא להו, לאמיר לערנען נשמת אבי מורי רבי יוסף בר' חנא זכרי' עליו השלום, מרן מיין פעטער רבי צבי בר' אהרן דוד עליו השלום, חודש'ליכע sponsors, די אלטע מיט די נייע, ר' שלום צבי האלצמאן, לכבוד חודש אייר, לכבוד התורה ולומדיה. איבעיא להו האבן אין א ישיבה געפרעגט א שאלה אין בית מדרש. לחם הפנים נפסל, ווען ס'גייט ארויס אינדרויסן פון די מחיצה, במסעות, בשעת די אידן were on the go, on the move אין די מדבר, איז עס נישט געווען דארטן קיין קלעים, די מחיצות זענען נישט געשטאנען פון די משכן, אויב אזוי איז עס געווארן פסול אלס ארויס פון די משכן, או אינו נפסל במסעות, אדער עס ווערט נישט פסול אלס יוצא בשעת די מסעות, even though די קלעים זענען נישט געשטאנען at that point. אינטערעסאנט ביי די פסוק רעדט וועגן די מסעות שטייט ועל שלחן הפנים יפרסו בגד תכלת, מען האט אויסגעשפרייט א שמאטע פון תכלת on top פון די שלחן, ולחם התמיד עליו יהיה, די ברויט איז געבליבן אויף די שלחן. איז די גמרא זאגט, ס'איז דא א מחלוקת אין דעם, רבי יוחנן ורבי יהושע בן לוי, חד אמר איינער זאגט נפסל ס'ווערט פסול וועגן יוצא בשעת we're on the go, וחד אמר אינו נפסל ס'ווערט נישט פסול וועגן יוצא. מאן דאמר נפסל, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק כאשר יחנו כן יסעו, מאכט מען א צוגלייך צווישן parking stage versus moving stage, מה בחנייתו נפסל ביוצא, ווען ס'רוהט און ס'איז on the go, מ'נעמט עס ארויס, עס גייט ארויס חוץ לקלעים עט עס ווערן פסול, אף בנשיאתו נפסל ביוצא, אויב אזוי די ברויט גייט ארויס למעשה פון די משכן, even though it's on the go, עט עס ווערן פסול, ס'איז למעשה ארויס פון די מחיצות פון די משכן. מאן דאמר אינו נפסל ס'ווערט נישט פסול, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, די פסוק וואס מ'האט דערמאנט, ולחם התמיד עליו יהיה, איז משמע אז בשעת'ן פארן איז נאך אלץ געבליבן די ברויטן אויפן טיש בקדושתו כבתחילה אזוי ווי עס איז געווען אנהייב און ממילא וועט עס נישט ווערן פסול. פרעגט די גמרא ואידך נמי די שיטה וואס האלט אז די ברויט ווערט נישט פסול בשעת'ן move ן, הא כתיב שטייט אין פסוק כאשר יחנו כן יסעו, פארוואס האט די תורה צוגעגליכן די parking stage צו די moving stage? זאגט די גמרא פונקט פארקערט, לאידך גיסא, דארף עס האבן פונקט פארקערט, צו זאגן אז די ברויט ווערט נישט פסול בשעת'ן move ן, איך גיי זאגן אזוי, מה בחנייתו אזוי ווי בשעת'ן רוען, כי לא יצא ממקומו, ס'גייט נישט ארויס פון די חצר פון די משכן, לא מיפסל ווערט עס נישט פסול, ס'ווערט נישט פסול אלץ יוצא, אף בנשיאתו when it's on the go, כי לא יצא ממקומו, ס'איז נאך אלץ אויפן טיש אזוי ווי די פסוק זאגט אז ס'איז ולחם התמיד עליו יהיה, אויב אזוי לא מיפסל ווערט עס נישט פסול, it's on its proper parking spot, וועט עס נישט ווערן פסול. פרעגט די גמרא צוריק, ואידך נמי, די צווייטע אמורא, די אמורא וואס האלט אז די לחם ווערט פסול בשעת די מסעות, הא כתיב שטייט דאך אין פסוק ולחם התמיד עליו יהיה, איז משמע פון די פסוק, די ברויט אויפן שולחן בלייבט בקדושתו כבתחילה, אפילו בשעת מופת, ס'ווערט נישט פסול דעמאלס פון יוצא. ממילא זאגט די גמרא האסט א גוטע קשיא, we have to change די מחלוקת. אלא כי אתא רב דימי אמר, רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל האט ער געזאגט אז במסודר, ווען די ברויט ליגט אויפן טיש אזוי ווי ס'דארף צו זיין אזוי ווי בשעת'ן רוען ליגט עס בשעת'ן move ן דכולי עלמא לא פליגי עט זיכער נישט ווערן פסול אלץ יוצא ווייל די פסוק זאגט שוין ולחם התמיד עליו יהיה איז משמע ווילאנג ס'איז אויפן טיש איז עס בקדושתו אזוי ווי אנהייב אלא כי פליגי ווען דען איז די מחלוקת במסולק when you're on ווען מ'נעמט אראפ די ברויט פון די טיש פאר מ'האט געמופט אויב אזוי איז בשעת'ן טראגן טראגט מען עס נאך אלץ במחנה לויה, אבער ס'איז שוין מער נישט אויפן טיש, איז יעצט די שאלה אזוי, מאן דאמר נפסל די שיטה וואס האלט אז די ברויט ווערט פסול דכתיב שטייט אין פסוק כאשר יחנו כן יסעו, מה בחנייתו נפסל ביוצא, אזוי ווי בשעת רוען אויב מ'נעמט עס ארויס פון די אינדרויסן פון די פלאץ ווערט עס פסול, אף בנשיאתו מיפסל ביוצא, ס'איז אראפ פון די טיש וועט עס אויך ווערן פסול, למעשה די משכן שטייט נישט, דאס אראפנעמען פון טיש וועט עס ווערן פסול אלץ יוצא, ומאן דאמר אינו נפסל דכתיב שטייט אין פסוק ונשא אוהל מועד, אז די אוהל מועד גייט ציען, so מ'רופט עס אן די אוהל מועד move ט, דאס הייסט אף על פי שנסע, even though he's on the go, אוהל מועד הוא הייסט ער נאך אלץ די אוהל מועד, איז די קדושה ווייטער דא, די קדושת החצר ווערט נישט בטל, איז ממילא ווי לאנג די ברויט איז נאך אלץ אין די מחנה לוויה, הייסט עס נישט קיין יוצא חוץ למחיצתו, איז נישט געווארן פסול. פרעגט די גמרא ואידך נמי, די צווייטע שיטה וואס האלט אז די ברויט ווערט נישט פסול בשעת די מסעות, און כתיב שטייט דאך אין פסוק כאשר יחנו כן יסעו, פארוואס האט די תורה צוגעגליכן parking to moving? לאידך גיסא זאגט די גמרא פונקט פארקערט אז די ברויט ווערט נישט פסול בשעת'ן משא, מה כי לא מה בחנייתו אזוי ווי בשעת'ן רוען, כי לא מפיק ליה לא מיפסל, ווילאנג מ'האט עס נישט ארויסגענומען פון די אינדרויסן פון די משכן ווערט עס נישט פסול פון יוצא, אף בנשיאתו אזוי אויך בשעת'ן פארן, כי לא מפיק ליה לא מיפסל, ווילאנג מ'פארט נישט אז עס איז נישט ארויסגענומען פון די מחנה לוויה ווערט עס נישט פסול פון יוצא. okay, וואס נעמט מען ארויס פון די פסוק ונשא אוהל מועד לויט די שיטה וואס האלט אז די ברויט ווערט יא פסול? זאגט די גמרא ואידך נמי, די שיטה וואס האלט אז די ברויט ווערט פסול בשעת המסעות, הא כתיב שטייט דאך אין פסוק ונשא אוהל מועד, לשיטתו, די ברויט ווערט פסול בשעת'ן פארן, קען מען נישט לערנען אז די פסוק וויל אונז לאזן הערן אז בשעת'ן רוען ווערט נישט בטל די קדושה פון די משכן, אויב אזוי וואס וויל די פסוק אונז זאגן, ההוא לדגלים הוא דאתא, ער וויל דאך זאגן אז ווי אזוי מ'איז געווען, ווי אזוי זענען די פענער, ווי אזוי זענען די שבטים געווען on the go, צו זאגן ווי אזוי איז די משכן געפארן, how are they. they moving, in what formation, אזוי ווי מ'האט גערוהט. קודם איז געגאנגען דגל מחנה יהודה, נאכדעם איז געגאנגען דגל מחנה ראובן, נאכדעם איז געגאנגען פאר אפרים איז געגאנגען די משכן פאר דן, פאר אפרים און דן איז די משכן געווען אינדערמיט, so אזוי ווי מ'רוהט אזוי איז מען געפארן. ואידך, די צווייטע אמורא, ער לערנט ארויס פון די פסוק אז בשעת'ן פארן איז נישט בטל געווארן די קדושה, פון ווי גייט ער וויסן אז מ'פארט אין די זעלבע formation אזוי ווי מ'האט גערוהט? פון די פסוק וואס שטייט ממחנה לוויה הלוויים בתוך המחנות נפקא. איך לערנט ארויס פון די פסוק שטייט פאר דעם ונשא אוהל מועד אז בשעת'ן פארן איז אויך נישט בטל געווארן די קדושה פון די משכן. דאס הייסט נאר די פלאץ פון די מחנה וואס פארט האט נישט צו זאגן אז די קדושה בלייבט ווייטער. איך וויל דיר פשוט זאגן די סדר ווי אזוי מען האט זיך גערוקט. רבי דוד שמואל האט געזאגט א מליצה, מען האט דא געמיינט אין די גמרא אז במסודר כולי עלמא לא פליגי אלא כי פליגי במסולק. האט ער געזאגט די מציאות איז ווען א מענטש האט א סדר קבוע, ער קומט יעדע נאכט צו א שיעור, ער דאווענט מעריב יעדע מאל די זעלבע בית מדרש, ער דאווענט שחרית אין זעלבן בית מדרש, קריגט ער זיך נישט אזויפיל מיט חברים, ער פארגינט א צווייטע, ער פרייט זיך מיט זייער הצלחה, ס'איז רואיג, ס'איז פאסיוו, אלעס איז פיין. מה שאין כן ווען ער האט נישט קיין סדר קבוע, איז ער פארדאסט, ער דינגט זיך מיט יעדע איינער, און ס'באדערט אים פארשידענע זאכן. במסודר כולי עלמא לא פליגי, ווען מ'גייט מיט א סדר, מיט א סדר קבוע, כולי עלמא לא פליגי קריגט מען זיך נישט, כי פליגי במסולק when you're איין מאל אזוי איין טאג אזוי, ביסט אנגעצויגן, פארט אלעס. מאדזשיצער רבי זאל זיין געזונט האט געזאגט ס'דא א מאמר העולם, א גאסט אויף א ווייל זעהט אויף א מייל. so בפשטות איז א מעלה אויף די גאסט, ער זעהט די מעלה פון די געסט געבער, פון די host, ער זעהט זיינע מעלות, ער קומט אויף א טאג און ער קומט אויף א שבת א certain בית מדרש און ער ווערט נתפעל, wow ס'דא אזויפיל גוטע זאכן. האט ער געזאגט באמת איז פונקט פארקערט, דער עולם וואס וואוינט דא אויפן פלאץ איז מסודר, מען פרייט זיך, זיי זענען רואיג, זיי זענען צוגעוואוינט צו זייער מצב, זיי ווייסן ווער ס'גייט זאגן שלש סעודות תורה, זיי ווייסן ווער גייט דאווענען פארן עמוד בערך, זענען זיי רואיג, זיי זענען נישט מקפיד, זיי זעען נישט קיין פראבלעמען, זיי זענען נישט פול מיט negativity, פארקערט, they're full of positivity. מה שאין כן די גאס איז נישט מסודר, ער איז מיד פון די טלטול הדרך, ער איז jet-lag, זעט ער כסדר negative, אויב אזוי זעט ער אלע חסרונות. now, ס'איז נישט נאר א מליצה, נאר ס'איז אמת גמור, איינער גייט אריין צו א מנין וואס ער איז נישט צוגעוואוינט, זעט ער אלע tissues אויף די floor, ער רעגט זיך אויף די בעל תפילה נעמט צו לאנג, צו דער צווייטער רעגט זיך אויף ער גייט צו שנעל, ער טרעפט אלע טעותים פון די בעל קורא, אבער ס'איז נישטא קיין parking spot, יא, על כל פנים, אבער ווען מ'קומט אן צו די regular מנין איז אלץ מסודר. דאס איז די ענין פון א, קען זיין די מקום קביעה, א מתפלל במקום, די גרויסע מעלה פון דאווענען מיט א מקום קביעה, מ'קען דאווענען מיט כוונה, מ'איז רואיג, קען מען דאווענען מיט כוונה, פאר דעם appreciate מען ווען מען קומט אין צייט, ס'געט א חיזוק פאר די מגיד שיעור, מגיד שיעור איז רואיגער, איז יעדער איינער, שוין, anyway, מייסטער לאמיר פרעגן א קשיא, די שיטה וואס האלט אז די ברויט ווערט נישט פסול בשעת'ן פארן, שטייט אין א ברייתא בשעת סילוק, בשעת מען האט צוזאמגעפאקט די משכן די קלעי החצר ביי די מסעות קדשים, די קדשים וואס זענען געווען אין די משכן בשעת מען האט צוזאמגעפאקט, נפסלים ביוצא ווערן פסול, ווייל ס'גייט יעצט ארויס למעשה די קלעים זענען מער נישט שטייענדיגערהייט, איז די פלייש אינדרויסן פון די משכן. וזבין ומצורעין משתחלין מחוץ למחיצתן, די זב און די מצורע, די זב דארף זיין אינדרויסן פון מחנה לוויה, די מצורע אינדרויסן פון מחנה ישראל. מחנה לוויה און מחנה ישראל בלייבן ביי די קדושה אפילו at that point when you're on the go as well. so מאי לאו, לכאורה מיינט עס צו זאגן אפילו לחם הפנים, די לחם הפנים, לכאורה קען מען ארויסלערנען פון די ברייתא אז די לחם הפנים ווערט אויך פסול אלץ יוצא, בשעת we're on the go, פארוואס? ווייל ס'איז נישטא קיין קלעים, ס'איז נישטא קיין מחיצות, אויב אזוי הייסט דאס יוצא אינדרויסן פון די חצר פון די משכן, זאגט די גמרא לא, ניין, אלע אנדערע קדשים ווערן טאקע פסול ביוצא, בר מלחם הפנים, חוץ פון לחם הפנים, so לחם הפנים איז אין די category of its own, אלע אנדערע קדשים זענען אנדערש. פרעגט די גמרא ממה נפשך, אי אוהל מועד דווקא, טאמער שטייט אין פסוק ונשא אוהל מועד מיינט די קדושה, די דין פון די אוהל מועד איז אין effect, די חצר ווערט נישט בטל, אפילו קדשים נמי וואלט עס געדארפט זיין applicable צו אלע קדשים נישט נאר די לחם הפנים. ואי אוהל מועד לאו דווקא סתם צו זאגן די parts פון די אוהל מועד אז נישט די קדושה פון די אוהל מועד גייט אן, אפילו לחם הפנים נמי וואלט אויך געדארפט ווערן פסול פון יוצא, why are we splitting hairs זאגן לחם הפנים איז נישט קיין issue, אלע אנדערע קדשים איז יא א issue. אלא כי אתא רבין, רבין איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל, אמר האט ער געזאגט, מר אמר במסודר, אז ס'נישט קיין מחלוקת, די איין מאן דאמר וואס זאגט אז די קדושה בלייבט ווייטער רעדט זיך וועגן די לחם הפנים בשעת'ן מופן אבער ס'ליגט אויף די שולחן during the move, און מר אמר די צווייטע אמורא האלט במסולק, ער נישט האלט, ער רעדט בשעת מ'האט אראפגענומען די ברויט פון די טיש, ולא פליגי איז נישטא קיין מחלוקת, און לויט די שיטה טאקע איז נישטא קיין חילוק טאמער ס'איז לחם הפנים אדער any אנדערע קדשים. אמר אביי, שמע מינה, לכאורה קען איך זעהן פון דעם וואס שטייט אין די ברייתא אז קדשים ווערן פסול בשעת'ן מופן אלס יוצא, זעה איך אז יש סילוק משאות בלילה, אז מען קען initiate ן א move בשעת. אפילו ביינאכט. מען קען אנהייבן move ן צו נעמען די משכן אפילו ביינאכט, מען האט נישט געווארט ביז אינדערפרי. How will I prove it? ווייל דאי סלקא דעתך אין סילוק משאות בלילה. אויב דו האסט א הוה אמינא, מען קען נישט אנהייבן initiate ן די move ביינאכט, אימת מידלי, אימת מידלי, ווען גייט מען אויפהייבן די קלעים פון די חצר פון די משכן? לצפרא אינדערפרי, right? אויב נישט ביינאכט, then obviously אינדערפרי. דעמאלטס מאי איריא משום יוצא? וואס זאגסטו די איינציגסטע technical issue אונז האבן דערפון, זיי ווערן פסול אלס יוצא. אויב מען רעדט אינדערפרי, typically, דאיפסיל ליה בלינה, עס ווערט פסול מלינה, די אלע קרבנות זענען געווען נעכטן נאכט זענען יעצט געווארן פסול מיט די עלות השחר. די תוספות לייגט צו, מען איז קיינמאל נישט געפארן אינמיטן טאג. אדער איז מען געפארן פארטאגס, אינדערפרי, אדער אנהייבן נאכט. ווייל טאמער נישט איז זייער מעגליך מען האט גע'שחט'ן די בהמה אינדערפרי, און נאכמיטאג איז מען געפארן. so אויב אזוי איז נאר דא א פראבלעם פון יוצא, ס'איז נישטא קיין פראבלעם פון לינה. היות די גמרא זאגט נישט דער תירוץ, obviously, אדער מען געגאנגען אינדערפרי אדער מען ביינאכט. now היות די ברייתא כאפט אן די פסול פון יוצא איז משמע ס'געווען א מעגליכקייט מען זאל צונעמען די משכן ביינאכט און דעמאלטס זענען די קדשים זענען דארט געווען און נאכנישט פסול געווארן אלס לינה, די only issue וואס איז געווען איז נאר געווען וועגן יוצא. פרעגט גמרא פשיטא אוודאי קען מען פארן ביינאכט, די פסוק זאגט אפן ללכת יומם ולילה כתיב, ברענגסט א גאנצע לימוד א גאנצע לומדות פון א ברייתא, ס'איז א אפענע פסוק. זאגט די גמרא מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען הני מילי היכא דעקר ביממא, יא, ללכת יום ולילה, מען האט אנגעהויבן פארן נאכמיטאג אדער אינדערפרי און מען איז אריינגעצויגן און ביינאכט איז מען ווייטער געפארן ביינאכט, אבל היכא דלא עקר ביממא אויב מען האט נישט אנגעהויבן אינדערפרי, בלילה לא מצי עקרי זאל מען נישט קענען אנהייבן די נסיעה ביינאכט, קא משמע לן לאמיך אביי הערן, ניין ס'איז נישט ריכטיג, מען האט אפילו געקענט אנהייבן initiate ן די move אנהייבן נאכט, or middle of the night. פרעגט די גמרא ורמינהו איך וועל דיר פרעגן א סתירה, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, הוגללו הפרוכת, מען האט אנגעהויבן צוזאמראלן די פרוכת פון די משכן, הותרו הזבין ומצורעין להיכנס לשם, די קדושה איז אוועקגעגאנגען און די זב און די מצורע האבן געקענט אריינגיין דארטן, זעהן מיר אז די ברייתא האלט בשעת סילוק המשאות, די זבים און די מצורעים האט מען נישט ארויסגעשיקט נישט נאר פון מחנה ישראל און מחנה לוויה, אפילו פון מחנה שכינה, די ברייתא אויבן האבן מיר געלערנט אז זיי גייען ארויס אפילו ממחנה לוויה און מחנה ישראל, וואס גייט לכאורה די צוויי ברייתות זענען זיך סותר, אמר רב אשי לא קשיא ס'נישט קיין סתירה, הא די ברייתא וואס האט מתיר געווען פאר זבים און מצורעים אריינצוגיין צו די חצר פון די משכן on the move איז רבי אליעזר, הא די ברייתא וואס אסר'ט איז רבנן. ווי זעהן מיר די מחלוקת? דתניא האבן געלערנט אין א ברייתא צדיק ה' עמוד ב', רבי אליעזר אומר רבי אליעזר זאגט יכול איך וואלט געוואלט מיינען דחקו זבין ומצורעין ונכנסו לעזרה בפסח הבא בטומאה, ווען די רוב ציבור איז געווארן טמא בטומאת מת, איז די דין, די טמאי המתים גייען אריין די עזרה מען שעכט די קרבן פסח כאילו לא היה, ווייל טומאה הותרה בציבור, צו היתר הותרה בטומאה, אבער על כל פנים יעדע איינער קען גיין. זבים און מצורעים קענען נישט דעמאלסט אריינגיין. טומאת מת האט די תורה מתיר געווען בציבור, אבער נישט אלע אנדערע טומאות. נאר די חברה, די זבים און מצורעים האבן נישט געפאלגט, זיי זענען אריינגעגאנגען אין די עזרה. סתם אזוי א טמא'נע מענטש גייט אריין אין די עזרה איז דא א איסור כרת. יכול וואלט איך געוואלט מיינען יהי' חייבין זאל זיין חייב כרת ווייל מ'איז אריין אין בית המקדש טמא אזוי ווי מ'איז חייב אן א רעגולער יאר, תלמוד לומר שטייט אין פסוק וישלחו מן המחנה כל צרוע וכל זב וכל טמא לנפש, די תורה האט זיי צוגעגליכן איינער צום צווייטן, בשעה שטמאי מתים משתלחין ווען מ'שיקט ארויס די רעגולער טמאי מתים דעמאלס זבין ומצורעין משתלחין דארפן זיי אויך ארויסגיין און טאמער זיי גייען אריין זענען זיי חייב כרת. אבער אין טמאי מתים משתלחין טאמער טמאי מתים גייען נישט ארויסגעשיקט ווערן פון די מחנה, פארוואס? ווייל ס'איז טומאה הותרה בציבור, און רוב ציבור איז געווארן טמא, איז אין זבין ומצורעין משתלחין, גייען זיי נישט זיין חייב, ס'וועט נישט זיין קיין איסור כרת אויב זיי זענען אריינגעגאנגען אין נאכט, עד כאן הברייתא. נאר היות אונז זעהן מיר לויט רבי אליעזר, בזמן וואס די פסח קומט מיט טומאה, די טמאי מתים גייען מעגן אריינגיין אין די עזרה, איז גרינגער געווארן אויך די דין פון די זב און די מצורע, אז זיי זענען אויך נישט חייב כרת אויב זיי זענען אריין אין די בית המקדש, על איך זאגן, אזוי אויך בשעת סילוק המשאות אין די מדבר, היות די טמאי מתים גייען שוין נישט ארויס פון זייערע מחנות, אויב אזוי די זבים ומצורעים גייען אויך נישט ארויסגיין. מה שאין כן די חכמים וואס דינגען זיך אויף רבי אליעזר האלטן אז אפילו בשעת טמאי מתים זענען מותר אריינצוקומען אין די עזרה, זבים ומצורעים זענען נאך אלץ חייב כרת אויף טומאת מקדש, קומט אויס לשיטתם די שליח זב ומצורע איז נישט תלוי בכלל, it's not connected צו טמאי המתים, אויב אזוי בשעת סילוק המשאות ווען די זבים ומצורעים גייען ארויסגיין אינדרויסן פון זייערע מחנות, on that note thank you for listening and a wonderful שבת. יעצט האלט מען די משנה דף צדיק ה' עמוד ב', אחת שתי הלחם, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש שליחות sponsor, רבי צבי האלצמאן לכבוד התורה ולומדיה. so מיר רעדן וועגן צוגרייטן די שתי הלחם און די לחם הפנים. זאגט די הייליגע משנה, אחת שתי הלחם, סיי די שתי הלחם, ואחת לחם הפנים, סיי די לחם הפנים, לישותן ועריכתן, די צוגרייטן, די קנעטן און צוגרייטן די חלה, בחוץ, קען זיין אינדרויסן פון די עזרה, ואפייתן אבער די באקן דארף זיין בפנים אין די עזרה. Another rule, ואינן דוחות את השבת, קען נישט אוועקשטופן שבת. רבי יהודה אומר, דאס איז די תנא קמא, רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט כל מעשיהם, anything וואס מען דארף טון פאר די שתי הלחם, לחם הפנים, סיי די קנעטן, סיי די פארמען, סיי די באקן, בפנים קען נאר זיין אין די עזרה, אלעס דארף זיין אין די עזרה. די דריטע שיטה רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט לעולם הוי רגיל לומר, זאלסט אלעמאל זיין צוגעוואוינט צו זאגן, שתי הלחם ולחם הפנים כשרות בעזרה, וכשרות בבית פגי, מעג עס טון סיי אין די עזרה, אדער any פלאץ אין ירושלים, בית פגי מיינט within the borders פון די חומה פון ירושלים, אפילו די באקן. דארף אויך נישט זיין אין די עזרה, so ס'איז זייער extreme שיטות, אונז האבן מיר דריי שיטות. רבי שמעון האלט די גרינגסטע, מ'קען עס טון אין גאנץ ירושלים. רבי יהודה האלט אלעס דווקא נאר אין די עזרה. תנא קמא צוטיילט, לישה ועריכה קען זיין any פלאץ אין ירושלים, און די אפייה דארף זיין דווקא אינעווייניג אין די עזרה. זאגט מיר הא גופא קשיא, לכאורה די תנא קמא איז זיך סותר, ער זאגט אז די עריכה און לישה דארף זיין אין די עזרה, דארף זיין קען זיין אינדרויסן, די אפייה דארף זיין אינעווייניג, so הא גופא קשיא, אמרת לישתן ועריכתן בחוץ קען זיין anywhere אין ירושלים אלמא מדאתייביש לא נתקדשא, אז די כלי ווי די קנעטסט עס, די כלי ווי די מאכסט עס, ס'איז א כלי פאר salads, איז נישט מקדש די סולת און נישט מקדש די ברויט. נאכדעם זאגסטו ואפייתן די באקן בפנים מוז זיין אינעווייניג, אלמא מדאתייביש נתקדשא אז די כלי וואס מען באקט עס אין, היות ס'איז אין דווקא אין די עזרה איז יא מקדש, די תנור איז מקדש הלחם, לכאורה איז שווער ביידע דינים וואס סותר איינס מיטן צווייטן צווישן איינע און די אנדערע. זאגט די גמרא אמר רבא הקשה אדם קשה שהוא קשה כברזל, א גרויסע מענטש האט געפרעגט אמר רבה אמר רבא צוויי גירסות, האט געפרעגט א שטארקע קשיא און מ'האט נישט געקענט זיך א עצה געבן מיט די קשיא, ומני ווער דער שטארקע מענטש? רב ששת, מאי קשיא, וואס איז געווען די קשיא וואס ער האט געפרעגט? דילמא קען זיין עישורין, די measuring cup ווי מען האט געמאסטן די מעהל, דאס איז נישט געווארן נתקדש בכלי שרת, לא מקדש הוא. אבער תנור קען זיין for whatever reason, דאס האט יא די דין פון א כלי שרת מקדש, ממילא פאר דעם איז עס מקדש, קען זיין די כלי נישט און די כלי יא, די עישורין איז נישט מקדש, די תנור איז יא מקדש. זאג מיר so מילא דאס איז נישט קיין גוטע קשיא, וואס דען קען זיין די באמבע קשיא? אלא אי קשיא הא קשיא. אנהייב זאגט די משנה ואפייתן די באקן פון די שתי הלחם דעם לחם הפנים דארף זיין דווקא בפנים, אלמא זעסטו פון דעם א יסוד, תנור מקדש, די אויוון האט א כח מקדש צו זיין. נאכדעם שטייט א צווייטע דין, ואין אפייתן דוחות את השבת, אז ס'איז נישט מדוחה שבת אויב זאל דארף מען עס באקן פון פאר ערב שבת. יעצט אויב די תנור איז מקדש בשעת'ן באקן, דאס מיינט ס'איז געווארן יעצט קדשים, אויב אזוי איפסלא בלינה, אויב מען דארף שוין טון ערב שבת איז עס שוין פסול בלינה ווייל ס'האט איבערגענעכטיגט די נעקסטע טאג, אלא אמר רבא זאגט רבא הקשה אדם קשה שהוא קשה כברזל ומני רב ששת, רב ששת האט געפרעגט א שטארקע קשיא, אמר רב אשי מאי קשיא וואס איז די שטארקע קשיא? די. אויב דו האסט עס געבאקן. נו פארוואס זאל עס נישט ווערן פסול בלינה? פארוואס נישט? ס'איז נישט קיין חילוק, אבער איינמאל ס'איז מתקדש געווארן בקדושת כלי שרת, דארף עס ווערן פסול בלינה. אויב מ'האט עס געמאכט ערב שבת דארף עס ווערן פסול בלינה. ניין, לינה איז נישט נישט יוצא, לינה מיינט די נאכט איז אדורכגעגאנגען. overnight, overnight קיגל איז א פראבלעם. אמר רב אשי מאי קשיא, וואס איז די קשיא? דילמא מאי בפנים, קען זיין וואס מיינט אינעווייניג אז די באקן דארף זיין אינעווייניג, במקום זריזין, אז די כהנים די וואס זענען זריז אז ס'זאל נישט ווערן חמצ'דיג, דאס איז געווען די main point, נישט אז ס'דארף זיין אינעווייניג ממש, די main point איז געווען ס'זאל זיין געמאכט אויף א אופן ס'טאר דאך נישט זיין קיין חמץ, so כהנים וואס זענען זריזין זאלן אכטונג געבן אז ס'זאל נישט ווערן חמצ'דיג. so based אויף דעם די תירוץ פון רב אשי קומט אויס פון די משנה אז די לישה און די עריכה דארף נישט זיין דווקא פון כהנים, די באקן אוי דאס דארף זיין דורך כהנים. פרעגט די גמרא והא דרב אשי בריתי, לכאורה איז נישט קיין ריכטיג אדער מיינט עס בדיתי איז א טעות אדער בריתי איז פון אינדרויסן it's not right ווייל מה נפשך. אי אפיה בעינן זריזין, אויב ביים באקן דארף מען האבן זריזין, פארוואס? ס'זאל נישט ווערן קיין חמץ? דו האסט א חמץ issue, it's א timeline, 18 מינוט, דעמאלס לישה ועריכה נמי בעינן זריזין, ביים קנעטן האסטו אויך די זעלבע issue. ואי לישה ועריכה לא בעינן זריזין, אויב מ'קערט נישט for whatever reason וועגן די חמץ, ס'דארף נישט האבן קיין כהנים, דעמאלס אפיה נמי לא בעינן זריזין, וואלט מען ביים באקן אויך נישט געדארפט האבן קיין כהנים. פארוואס זאל זיין א חילוק צווישן קנעטן און צוגרייטן versus באקן? אלא דרב אשי בריתי, מוז מען זאגן אז די קשיא פון רב אשי, די שיטה פון רב אשי איז א טעות, עס איז נישט ריכטיג, מען גייט מוזן זאגן די משנה וואס שטייט אז די באקן דארף זיין בפנים מיינט אין די עזרה ווייל דער תנור איז מקדש די לחם, so we're back to square one, אויב אזוי וויאזוי קען זיין אז באקן איז נישט דוחה שבת, מען דארף עס טון ערב שבת לכאורה וואלט עס געדארפט פסול ווערן בלינה, ווייל די גמרא ענטפערט נישט קיין תירוץ, בלייבט ביי די קשיא. אבער פון ווי נעמט זיך אז דאס איז פסול בלינה? אז ס'דארף, פון ווי ווייסט מען אז ס'איז פסול בלינה? יא, די לחם הפנים האט זיך געזעצן אויפן טיש א גאנצע וואך און דא איז no problem מיט לינה, why? ווייל ס'מוז זיין געבאקן אין א כלי שרת, ווייל ס'מוז זיין אין די עזרה. אז ס'זאגט די באקן מוז זיין אין די עזרה, דאס מיינט ס'איז געווארן קדשים, אז ס'איז קדשים ווערט עס פסול בלינה. נו, מ'זאגט דאך אז ס'איז געבאקן געווארן ביי עזרה, אבער די באקן האט עס געמאכט קדשים. די תנור האט עס געמאכט פאר קדשים. די תנור האט עס געמאכט פאר קדשים. once it's קדשים you have a issue of לינה. לינה where? דערנאך. ס'איז זיך געזעצן אויפן טיש א גאנצע וואך. ס'איז נאכנישט געווען אויפן טיש, מ'רעדט פון די אויוון, מ'האט עס ארויפגעלייגט שבת נאכמיטאג, מ'האט עס געבאקן ערב שבת, האסטו א פראבלעם פון לינה. ס'ווערט נאר, ס'גייט נאר אריין effect, די נישט לינה איז נאר א, ווען איז נישטא די דין פון לינה? ווען ס'איז אויפן טיש, אז ס'איז נישט אויפן טיש האסטו א פראבלעם פון לינה, if it's not. אבער שטייט אין די תורה שטייט יריחנו, שטייט נישט אז מ'דארף באקן אין שבת. אבער דו זאגסט אז דו זאלסט טון ערב שבת, אז זאגסט מ'טוט עס ערב שבת, די תנור קען מאכן הייליג, then you have a issue of לינה, if it's not on its proper location, די נאכט גייט אדורך, האסטו א, נישט קיין קען זיין, ס'איז א פאקט, אז ס'מוז זיין געבאקן אין א אויוון, okay, מ'וועט רעדן נאך, איך קען דיר נישט זאגן קיין מקור, ווייס קען נישט, פיין, די גמרא ענטפערט נישט די תירוץ, ממילא די ראשונים שרייבן אז די צוויי דינים פון די משנה זענען געזאגט געווארן צוויי אנדערע תנאים, די תנא וואס זאגט אז די אפייה דארף זיין דווקא בפנים, אויב אזוי קומט אויס די תנא איז מקדש לחם האלט טאקע די אפייה איז דוחה שבת, ס'גייט דוחה זיין שבת, און באמת האט מען געבאקן די שבת שבת אינדערפרי. די תנא וואס זאגט אז ס'איז נישט דוחה שבת האלט אז מ'האט עס געטון אינדרויסן אזוי ווי ר' שמעון, ממילא אפילו מ'האט עס געבאקן ערב שבת, זאגט תוספות ס'איז נישט געווארן פסול בלינה. פארוואס? ווייל it didn't go into effect, אויב אזוי איז נישטא דער פראבלעם. Now, רבי אהרן קאטלער was known אלס א איש מפורסם, איינע פון זיינע main special זאכן, unique traits איז געווען, געווען א מורא'דיגע איידעלע מענטש, א מורא'דיגע רחום, א מורא'דיגע ווארעמע מענטש. There was one exception to that כלל. ווען איינער האט אים אריינגעפרעגט אינמיטן א שיעור, איז האט ער געענטפערט זייער זייער שארף. So איינמאל איז אנגעקומען עפעס א ראש ישיבה, און ער איז מיטגעזעצן ביים שיעור, ער האט אנגעהויבן אריינפרעגן קשיות, און ער איז אים געגאנגען אויף די נערוון. האט רבי אהרן אים געזאגט, איידער איר פרעגט, קוקט איבער די גמרא גוט, די גמרא, רשי און תוס', פאר דו פרעגסט אריין. ער האט אריינגעפרעגט נאכאמאל, און ער האט אים נאכאמאל געענטפערט מיט א שארפקייט. צום סוף האט רבי אהרן אויסגעפירט א חידוש, און ער האט אזוי like ער האט אויסגעפירט, געפירט, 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 און דער ראש ישיבה האט צוגעענדיגט. זאגט ער, גוט, גוט! צום ערשטן מאל. דאס איז דער קשה כברזל. דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט די שטיקל תורה דא פאר somebody needs a message, you know they should take the message. Anyway, געשטאנען אין די משנה. רבי יהודה אומר, כל מעשיהם בפנים, אלעס האט מען געדארפט טון אינעווייניג. רבי שמעון האט געזאגט, ניין, זאלסט לעולם הוה רגיל שני לחם לחם הפנים איז כשר אין די עזרה און ס'איז כשר בבית פגי any פלאץ אין ירושלים. וואס איז די סברת המחלוקת? רבי יהודה האלט די לחם איז מתקדש דורך א כלי שרת, רבי שמעון האלט אז א כלי די ברויט ווערט נישט קדוש דורך א כלי שרת. אמר רבי אבהו בר כהנא, interesting enough, איז שניהם, סיי רבי יהודה סיי רבי שמעון, מקרא אחד דרשו האבן געדרשנט די זעלבע פסוק, נאר יעדער איינער האט עס געדרשנט according צו זיין פשט. די מעשה איז דאך געווען, דוד האט געזאגט צו אחימלך הכהן, דוד איז אנטלאפן פון שאול, און ער האט מורא געהאט מען גייט אים הרג'נען, און ער איז אויסגעגאנגען פאר הונגער, האט ער געבעטן געב מיך אביסל ברויט, האט ער געזאגט ער האט נישט, האט ער געזאגט געב מיך דעמאלס פון די לחם הפנים. שטייט אין פסוק ויהי דרך חול ואף כי היום יקדש בכלי. So יונתן האט מגלה געווען פאר דוד אז זיין טאטע שאול גייט אים הרג'נען, איז דוד אנטלאפן צו נוב עיר הכהנים, דער כהן דארט וואס איז געווען אין טשארדזש האט געהייסן אחימלך. אחימלך פרעגט אים פארוואס ביסטו געקומען אליינס? האט דוד געזאגט in order to stay alive אז ער איז געקומען בשליחותו של שאול, של שאול. ממילא האט ער געבעטן געב מיך אביסל צו עסן, האט ער געזאגט איך האב נישט קיין ברויט, האט נאר די לחם הפנים האט ער אים געזאגט, האט דוד געזאגט דער פסוק. Now, גראדע נאכדעם וואס משכן שילה איז חרוב געווארן און מ'האט גענומען די ארון, די פלישתים האבן גענומען די ארון בימי עלי, איז די משכן געבליבן בנוב עיר הכהנים, נאכדעם וואס נוב איז חרוב געווארן בימי שאול וועגן די מעשה וואס שטייט דארטן, איז די משכן געווען אין גבעון, דאס איז נוב וגבעון. יענע טעג האט נישט חל געווען אויף די משכן די קדושה וואס געווען אין די מדבר אדער שילה was a lower level, פארוואס? ווייל די ארון איז נישט געווען דארטן, so עס איז נישט געווען אלע parts, האסט נישט געהאט די הויעכע level אויף קדושה. וואס יא? די מזבח איז דארט געווען, ס'האט געהאט א דין אזוי ווי א במה גדולה. היות ס'איז א מזבח האט עס געהאט א דין ווי א במה גדולה. Now, די שולחן איז געווען דארטן, מ'האט מקריב געווען קרבנות אויף די מזבח whatever מ'האט געמעגט טון אויף א במה גדולה, און plus מ'האט מסדר געווען די לחם הפנים. So האט ער אים געבעטן געב מיך פון די לחם הפנים. So רבי יהודה סבר, בחול אשכחינהו דקא אפו ליה, ס'איז געווען א רעגולער פרייטאג, און מ'האט געבאקן די ברויט פאר די לחם הפנים. אמר להו האט ער געזאגט דרך חול קא אפיתו ליה, עטס זענט צוגעוואוינט צו באקן די ברויט אויף א וואכענדיגע טאג, אף כי היום יקדש בכלי, לכאורה די ברויט גייט ווערן הייליג ווען ס'איז אין א כלי, דאס הייסט אין די אויווען, אויב אזוי איפסל ליה בלינה, די נעקסטע טאג גייט עס פסול ווערן בלינה, so מ'דארף עס באקן אין שבת, פארוואס באקן ענק עס ערב שבת? קומט אויס איך זעה פון די פסוק אז די תנא איז מקדש די לחם, ווייל איך זאגסט דו האסט א פראבלעם, אבער און מיט דעם אלעם איז עס דוחה די שבת. רבי שמעון סבר רבי שמעון האלט ניין, בשבת אשכחינהו האט אים געטראפן אין שבת דקא אפי ליה אז ער האט געבאקן די ברויט אין שבת, אמר להו האט ער געזאגט, לא דרך חול בעיתו למיבניה דארף מען דאס דען נישט טוהן ערב שבת ס'זאל נישט מחלל שבת זיין? מידי תנור מקדש? דו האסט א הוה אמינא אז די תנור איז די כלי וואס איז מקדש די זאך? ניין, די ס'ווערט נאר קדוש און ממילא האסטו א פראבלעם וועגן לינה? ניין, שולחן הוא דמקדש, דווקא די טיש איז מקדש, די אויוון doesn't do anything, אויב אזוי אפילו אז ס'איז באקן אין די וואכן you don't have a issue, there's no reason עס צו פסל'ן, די קען עס בלייבן רואיג. So לויט די פשט איז ואף כי היום יקדש בכלי איז א לשון תמיהה. האט מען דען, צו דען ווייל מען באקן די ברויט היינט ערב שבת וועט עס ווערן קדוש בכלי? זיכער נישט. אויב אזוי קען מען עס טון ערב שבת. פרעגט די גמרא מי מילתא אמרת דבשעת אפיה אשכחינהו קען מען דען זאגן דוד האט געטראפן דעם די כהנים בשעת'ן באקן די לחם הפנים, וכתיב שטייט דארט אין פסוק ויתן לו הכהן קודש האט אים געבן די ברויט כי לא היה שם לחם כי אם לחם הפנים המוסרים מלפני ה'. ער האט געזאגט ס'איז נישטא קיין ברויט חוץ פון די לחם הפנים וואס איז יעצט אראפגעקומען פון די שולחן. זעהן מיר די ברויט איז שוין געבאקן געווארן א וואך פריער, מ'האט עס יעצט אראפגענומען פון די טיש, נישט וואס מ'האט יעצט געבאקן. אלא נאר וואס דען? דוד האט געטראפן מ'האט אראפגענומען די ברויטן פון די טיש, מאי דרך חול דקאמר להו, הכי קאמר להו, אזוי האט דוד אזוי האבן די כהנים געזאגט צו דוד, ליכא לחם, אונז האבן מיר נישט קיין ברויט, כי אם לחם הפנים, נאר די לחם הפנים, המוסרים לפני ה' וואס מ'האט אראפגענומען פונעם טיש. אמר להו האט דוד געזאגט, לא מיבעיא האי, כיוון דנפיק ליה ממעילה, נישט, דאס איז פשוט, איינמאל דער ברויט איז אראפ פון די שולחן, אויב אזוי האט עס שוין מער נישט קיין דין כהן, קיין דין פון קדושה, ווייל די כהנים מעגן עס שוין עסן, אויב אזוי איז נישטא קיין דין מעילה. plus, דרך חול היא, ס'איז ממש almost שוין וואכענדיגע ברויט, ס'איז נישטא קיין איסור כמעט פאר א זר דאס צו עסן, ס'איז נישט אזוי הארב. so די עיקר היתר איז געווען פאר דוד המלך, ס'איז געווען א issue פון פיקוח נפש, איז אויסגעגאנגען דארט ויהי מען וועלט זעהן מער אין די גמרא, אויב אזוי האט ער עס געמעגט עסן, but חוץ פון דעם האט ער געזאגט, ס'איז ממש almost חול, so there's no technical issue מיט די ברויט. אלא אפילו האיך נמי, אפילו ס'וועט אויסקומען אז די ברויט איז נאך אלץ אויפן טיש, דהיום מוקדש בהקהלה, ס'איז די טאג וואס ס'איז געווארן הייליג אויפן ברויט, ס'איז פאר פאר ס'איז חודש גמור, ס'איז פאר נישט ס'איז אדורך די גאנצע וואך, ס'איז די פרישע ברויט, אויב אזוי איז דא איז דא דיני מעילה, הבא לי דליכול קענסטו מיך anyway ברענגען פון די ברויט צו עסן, צדיק ו' עמוד א', פארוואס ווייל מסוכן היא, עס איז ממש סכנת נפשות, די איסור אכילת קודש גייט נישט אן ביי פיקוח נפש. סאו ס'דא א famous מחלה וואס הייסט בולמוס, די גמרא רופט עס אן, מ'זעט עס ביי יום כיפור, מ'מעג עסן טאמער די משנה זאגט אין יומא, דער וואס האט אנגעכאפט א בולמוס יום כיפור קען רואיגערהייט עסן עד שיאירו עיניו. so דוד איז יעצט ממש צוברענגט צו פיקוח נפש ממילא האט ער געמעגט האט ער געמעגט עסן דארט וואס ער האט געדארפט עסן. אויף ענגליש איז דא א ווארט bulimia, ס'איז אויך אזא סארט קראנקהייט, ס'קומט פון א פון א פון א Latin ווארט bulimia, ס'איז א שטארק כאפט אן א מורא'דיגע מורא'דיגע הונגער. so דוד איז געווען אזוי הונגעריג אז דער ירושלמי זאגט ער האט געגעסן אלע 12 ברויטן פונעם טיש. ער האט אראפגעווישט אלע 12 ברויטן, ס'איז געווען א ממש סכנת נפשות. now ס'דא א similar זאך ביי diabetics, האבן אויך אזא סארט issue ווען די צוקער drop ט suddenly אדער זייער זייער low, וויאזוי הייבט מען עס אויף? מ'געט זאכן מיט הויכע צוקער, צו grape juice צו אנדערע זאכן, ס'דא אין ארץ ישראל שטייט אויף די עסן אויף רוב כמעט יעדע can soda כמות גבוה של סוכר, יא הויכע levels אויף צוקער, הצלה האט fructose glucose וואס? glucose און דאס הייבט אויף די צוקער זייער זייער שנעל. so אין חנוכה צייט האט מען געדרוקט אין די, כ'געדענק נישט וועלכע קונטרס, אבער האט מען געדרוקט א קונטרס אז אין א בית מדרש איז געווען א איד וואס האט זיך געפירט אז יעדער משולח וואס איז געקומען, א מינימום פון א quarter, איך ווייס טאמער איז געווען אין א אנדערע בית מדרש וואס אמאל האט ער געגעבן א nickel, אבער לאמיר עס רופן א quarter, ער האט אלעמאל געגעבן יעדע איינער, ער האט קיינמאל נישט געלאזט דער גבאי whoever it was האט ער אלעמאל געגעבן. חנוכה האט ער זיך געטראפן ער האט נישט געהאט קיין מטבעות, חוץ פון א chocolate, פון א chocolate coin, האט ער עס מיט א שמייכל אריינגעלייגט אין די פושקע, די גבאי איז ווייטער געגאנגען, ווייסט בחינם נעמט מען, און ווייטער געגאנגען, אביסל שפעטער האט ער געזען א איד האלט ביים חלש'ן, turned out איז געווען א diabetic, און ער האט אים געגעבן די צוקער און ער האט בארואיגט די מצב. ווען א מענטש מיינט עס ערנסט, somehow דערלייגט מען נישט, ס'פארט גוט און ס'גייט ווייטער. זאגט די גמרא, so די גמרא האט אוועקגעשטופט די סברה פון רבי אבהו בר כהנא אז רבי יהודה און רבי שמעון דינגען זיך אין פשט אין פסוק, so דאס קען נישט זיין פשט אין פסוק, וואס דען רבי יהודה ורבי שמעון בגמרא פליגי, יעדע איינער ווי אזוי האט עס מקבל געווען פון זיין רבי, יעדע איינער האט מקבל געווען א אנדערע מסורה, רבי יהודה האט מקבל געווען פון זיין רבי אז די תנור איז מקדש די לחם, רבי שמעון האט מקבל געווען פון זיין רבי אז די תנור איז נישט מקדש, דייקא נמי אז נישט אז ס'קומט פון א פסוק נאר ס'רעדט זיך וועגן קבלות פון די רביס, דתניא האט געלערנט אין די משנה רבי שמעון אומר רבי שמעון זאגט לעולם הוי רגיל לומר, דאס sound אזוי ווי א מסורה וואס האט באקומען פון זיינע רביס אז שתי הלחם ולחם הפנים, כשרות בעזרה, כשרות אבית פאגי אז מ'קען עס עסן anyway אין ירושלים. נאר דער לשון לעולם הוי רגיל איז משמע געווען פון א קבלה נישט פון א נישט פון א פסוק. שמע מינה טאקע א גוטע ראיה, on that note לאמיר דאנקען ר' משה צענווירט פאר די מאן אפצושטעלן די שיעור, מ'שוין גיין ווייטער.